Iba ang amigo. Nagpasiring ang 26 anyos na si Earl Jescan Legazpi City sa Highlands Park, Kasubanggi. Istorya niya, kakabalik niya pa sana sa nasyonal sa trabaho bilang seaman, as inaisipan niyang agdaw ng amigo sa lugar. Apwera kaya sa relaxing ang lugar. May mga pigpapabakal naman na pagkakan asin maiinom. Sakto hulit ang may konsyerto sa lugar, Kasubanggi. Nagkataon na may program, kaya feel na feel ko rin ng Pasko ngayon dahil sa light, mailaw, pailaw, tapos mga kantaan bigday. Ini ang Silyab Sikad Concert. Katakod kang pagpupuon kang Silyab Highlands 2022. May mga local performers, may fire dance pa na talagang patok sa mga namasyar. Sigun kay James Tawag, an operation manager kang pasyaran, taon-taon nindang pigigibo ang Silyab, tuyong papaabot ang Pasko. Sa katunayan, magkakaigwasinda ning kadakol na aktibidad sa mga masurunod na aldaw, siring kang singing contest as in Battle of the Bands. Yung dapat abangan na events for the Silyab Highlands, part po ng celebration natin is yung Highlands Idol. Highlands Idol is an annual singing contest for teens and classic division, but for dance competition open to all dance group within the Bicol region. So dito po yung gaganapin sa ating Defense Square this coming December 19. That will be on Monday. So malapit na po siya. And also, part of the Silyab Highlands is the Battle of the Bands. Dugang panitawag, opisyal naman na binuksan ninda sa publiko ang Christmas Village sa laog mismo kang parke. Mahiling digdi ang giant Christmas tree, as in giant hand structure na inapod na kamot ni Panganuron. Mamasyar po sa Highlands Park, Legazpi dahil dakulon po kami mga aktibidad na pinagprepara para sa indo. Tanganing mag-enjoy po kamo, mantang yaon kamo sa loob po kan sa moyang pasyaran. Mientras tanto, sa maabot na petsa 24, gigibuo naman ang Christmas countdown. As in petsa 31, magkakaigwaman ng pasyaran ng fireworks display. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.